mas bro, mantap. Oke, selamat siang mas bro. Hari ini kita mancing lagi mas bro. Wah, ini cuacanya panas sekali. Cuma ini sebagian sudah mendung teman-teman. Ini kita mancingnya udah sekitar jam 2:30 sore. Kita tidak sempat mancing di sungai teman-teman. Jadi kita mancingnya di sini aja dulu. Mudah-mudahan hari ini kita bisa strike ya. Ini saya pakai umpan lumut hari ini. Cuma lumutnya bukan lumut sawah teman-teman. Yang saya pakai lumut kasar ya. Mudah-mudahan ikannya mau makan ini. Oke teman-teman, ini pancing sudah kita lempar. Kita cuma pakai satu pancing aja hari ini. Mudah-mudahan rezeki kita bagus hari ini. Dan jangan lupa teman-teman tetap dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe supaya bisa lebih berkembang lagi. Oke, kita lanjut. Baik mas bro, mantap. Oke, kita lanjut cari yang kedua ya. Kita coba lagi. Oh iya, iya strike mas bro, mantap. Oke. Oh iya, iya strike mas bro, mantap. Wih, hampir lepas mas bro. Babon ini mas bro. Jos. Setelah saya tunggu sekitar 1 jam ya. Dia selalu di pinggir ini mas bro. Saya tunggu selama 1 jam, akhirnya dapat juga. 5 jari mas bro. Jos ya. Ini strike yang kedua kita hari ini. Enggak sia-sia kita mancing hari ini mas bro. Nila liar teman-teman. Mantap nih. Babon. Jos, kita lanjut cari yang ketiga. Oke. Hampir lepas lagi. Oke, aman.
Kita lanjut ya. Tetap pakai lumut kasar teman-teman. Dan sini saya tidak pakai campuran, ini lumut murni, tapi ini lumut kasar ya. Oke. Hampir mas bro. Yang di tengah babonnya belum mau makan mas bro, masih anakannya yang ngabisin umpan kita. Iya, umpannya selalu habis mas bro. Mocel mas bro. Pelampungnya udah share ke bawah nih. Kita coba lagi mas bro. Mana tahu masih mau makan ya.
Oke teman-teman, saya rasa sekian dulu ya mancing kita kali ini. Ini ikannya sudah nggak mau makan lagi guys. Kita coba di lain waktu ya. Siapa tahu di lain waktu rezekinya lebih bagus lagi teman-teman. Untuk hari ini kita dapat 2 ekor guys. Ya. Satu yang kecil dan satu yang babon guys nih. Yang 5 jari ya. Oke teman-teman, sampai ketemu di video-video selanjutnya. Jangan lupa tetap dukung channel ini ya dengan cara like, komen, dan subscribe. Thank you.